Qbel ad nehder ɣef sebɛa-agi, umi ara yerr Rebbi tili yawm lqiyama, ad nuɣal ɣer surat Yasin, anda d-tenna yiwet laya: يقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. Lkuffar qqaren-asen i lmumnin: A melmi akkagi ara d-yas lweɛd-agi, yeɛni yawm lqiyama? Ma d agla d tidet ayagi d-qqarem. Tkemmel laya, tenna: ما ينظرون إلا صيحة واحدة. Yiwet n ṣṣiḥa. I lbuq, akken ma llan, kra n win illan i ddunit-agi atah, ad yemmet. Qqaren-as نفخة الفزع أو صيحة الصعق. Akka tura Israfil yeṭṭef lbuq deg ufus-is, la yettraǧu kan lamer n Sidi Ṛebbi. Melmi ara isuḍ i lbuq-nni nnefxa tamezwarut, kra n wayen yellan i lqaɛa-agi ad yemmet. Al-ins wal-jinn. Kra n wayen yesɛan ṛṛuḥ. Melmi ara isuḍ abrid wis sin, qqaren-as نفخة البعث. Kra n widak-nni yemmuten ad uɣalen ad kkren. I surat Yasin, melmi ara slen i nnefxa-nni tis snat, ini-ak a sinin: قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. Nniɣ-d Isṛayil ad isuḍ yiwen ubrid i lbuq-nni, kra yellan ad yekker. Ad kkren akken d-kkren deg yiḍes, a s-inin: يا ويلنا, a lwexda-nneɣ, anwa akka i ɣ-d-isekkren deg yiḍes? D wagi d lweɛd-nni n Ṛebbi. Dinna tura a s-inin Ṛṛeḥman: هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. Ass-nni mnen akk s lanbiya. I Ṣṣaḥiḥayn, Ṣaḥiḥ Muslim u Ṣaḥiḥ Lbuxari, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: i ṣṣeɛqa-nni melmi Isṛafil ad isuḍ i lbuq-nni, ثم ينزل الله من السماء ماء. Ṛebbi ad isers, ad iṣubb deg yigenni aman. فينبتون كما ينبت البقل. Lɛibad ad mɣin i lqaɛa am leḥcic. ليس من الإنسان شيء إلا ويبلى. Kra yellan i lɛebd ad yerku. Kra yellan i lɛebd ad yerku, ḥaca yiwen iɣes. Iɣes-agi umi qqaren عجب الذنب. عجب الذنب. Yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: ومنه يركب الخلق يوم القيامة. عجب الذنب منه يركب الخلق يوم القيامة. Yeɛni yawm lqiyama, i عجب الذنب-agi ara d-mɣin lɛibad. D ayen nettwali tura, ولله المثل الأعلى, ad twalim lqaɛa d aɣebbar, ulac acu yellan deg-s, ad iwet ciṭuḥ ugeffur, ad imɣi, tuɣal akk d tizegzewt. Anda ara ruḥen lɛibad-agi mi ara d-kkren? Atan iwet-d ugeffur-agi, mɣin-d lɛibad i lqaɛa. Anda ara ruḥen? Ad ruḥen ar yiwen umkan iwumi semman Arḍ lmeḥcer. Arḍ lmeḥcer, din ara d-ijmeɛ Sidi Ṛebbi lxelq-is. Acu d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ɣef Arḍ lmeḥcer? Tenna-d Ummuna Ɛica: Yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا. Akken ma nella yawm lqiyama, ad nemɣi, wa nruḥ ar arḍ lmeḥcer, akken i ɣ-d-teǧǧa yemma-tneɣ. Ummuna Ɛica tenna-yas i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، الرجال والنساء ينظر بعضهم إلى بعض. A Rasul Allah, irgazen, tilawin, wa ad issikid ar wa. Yenna-yas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: الأمر أشد من أن ينظر بعضهم إلى بعض. Ass-nni, nefsi, nefsi. Ulac mmi-k, ulac baba-k, ulac gma-k, ulac, kul yiwen ad s-iqqar nefsi, nefsi. Ass-nni, i arḍ lmeḥcer, iṭij ad iṣubb, ad iqerreb ar uqerruy n lɣaci. U teḥṣam iṭij akka tura, lukan ad d-yaẓ ciṭuḥ kan ar lqaɛa, d acu ara yeḍrun? Lqaɛa kamel ad terɣ. Lukan ad ibeɛɛed cwiya kan akka yella tura f lqaɛa, lqaɛa ad tesbek. Wagi d lamer n Ṛebbi. Akken iqedder iṭij s lmilimetr. الحديث المتفق عليه، yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: تدنو الشمس يوم القيامة من الخلق. تدنو, ad tqerreb, ad iqerreb yiṭij yawm lqiyama ar lɛibad. حتى تكون منهم كمقدار ميل. Ṛebbi i yeẓran d acu-t mayl, acḥal lmasafa-yagi. فيكون الناس على قدر أعمالهم في العرق. Ad ilin lɣaci ɣef leḥsab n lxedma-nsen i tidi. فمنهم من يكون إلى كعبيه. Llan lɣaci, wid umi ara d-taweḍ tidi ar tweṭzin-ines, iḍarren-is. Llan wid umi ara d-taweḍ tidi ar tgecrar-is. Llan wid umi ara d-taweḍ tidi ar wammas-is. Llan wid umi ara d-taweḍ tidi ar uqemmuc-is. Yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: ومنهم من يلجمه العرق إلجاما وأشار بيده. Ixdem akkagi. Tidi as-d-taweḍ ar dagi. Amek? Tagi lqedra n Ṛebbi. Wagi d lɣayb. Ḥaca Ṛebbi i yeẓran ayagi. Ma d lmumnin ass-nni, ass-nni deg wi ara nbedd fi arḍ lmeḥcer, yiwwas n arḍ lmeḥcer, ḥṣam acḥal azal-is n wussan n ddunit-agi. 50000 n wussan n ddunit-agi. Ass-nni deg wi ara nbedd i arḍ lmeḥcer, d acu ara yettḥewwis lɛebd? Win ara yafen iman-is akka tura i ṣṣeḥra, 50 daraja ḥarariya, ɣef wacu ara yettḥewwis? Qbel aman, ɣef wacu ara iḥewwes? Ɣef tidi. Ɣef tidi. Ɣef tidi akked waman. I teswiɛt am tagi, llan sebɛa leṣnaf n lɣaci umi Sidi Ṛebbi ad sen-id-yerr tidi. Yuder-iten-id Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم akken lmumnin ad xedmen akken ad ilin deg yiwen i sebɛa-yagi umi ara d-yerr Ṛebbi tidi i teswiɛt am tagi. Taswiɛt-agi i ɣ-ittraǧun akken ma nella dagi. Yenna-d Abu Hurayra رضي الله عنه: sliɣ i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d: سبعة، سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Sebɛa. Ad sen-id-yerr Ṛebbi tili, ass-nni deg wayeg ulac tili, ḥaca tili n Sidi Ṛebbi. Anwi-ten sebɛa-yagi? Yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: إمام عادل، شاب نشأ في طاعة الله، ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجلان تحابا في الله، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال، فقال: إني أخاف الله. ورجل تصدق بيمينه فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما أنفقت يمينه. Wis sebɛa, رجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Yeḍker-d Sidi Ṛebbi weḥd-s, yexla, di lxelwa, yettru. حديث متفق عليه. يظلهم الله في ظله، lmeɛna ظل العرش, tili n lɛerc. يوم لا ظل إلا ظله، يوم القيامة. Sebɛa, lmeqsud sebɛa n leṣnaf, mačči sebɛa n lɛibad. Lɛadel, d acu yeqsed s الإمام العادل؟ Yeqsed yis الحاكم، الوزير، القاضي، المدير، الأب، kra n win yesɛan lmes'uliya. Kra n win yesɛan lmes'uliya. Bdu-tt-id deg concierge arama d président. كلكم مسؤول، كلكم راع، وكل راع، وكلكم مسؤول، وكل راع مسؤول عن رعيته. Akken ma tellam tesɛam lmes'uliya, u kul yiwen d lmes'ul ɣef wayen i yettwakellef. شاب نشأ في عبادة الله، يعني في طاعة الله. Tagi d lɛadala n Sidi Ṛebbi. Ger ilemẓi ara d-yasen ar lǧameɛ, lak d ilemẓi ara iruḥen ar lpukar, mačči kif kif. Ger ilemẓi ara d-yasen ar lǧameɛ, lak d ilemẓi ara iruḥen ar dduminu, mačči kif kif. Ger ilemẓi ara d-yasen ar lǧameɛ, lak d win ara iruḥen lweqt-nni dɣa lḥefla, mačči kif kif. Tagi lɛadala. Ṛebbi yessken-ak-d iberdan, tetbeɛeḍ-ten. Keččini ad tetbeɛeḍ abrid i k-iɛeǧben. رجل قلبه معلق في المساجد، حضور الصلوات المكتوبة، حلقات العلم، حلقات الذكر. رجلان تحابا في الله، sin irgazen myeḥmalen لوجه الله, i Sidi Ṛebbi. Di Ṣaḥiḥ Muslim, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يقول يوم القيامة، حديث قدسي، إن الله يقول يوم القيامة: أين المتحابون بجلالي؟ Ass-nni, arḍ-nni n lmeḥcer fi d-nehder, ad isiwel, anda llan wid yemḥemmalen i wudem-iw? Mačči lmendad n ddunit-agi. Ad yini, اليوم, ass-agi, ass-nni d-rreɣ tili. Ass-agi, deg ulac tili, ḥaca tili-inu, ḥaca tili Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Wis setta, صدقة السر والعلانية. Yenna-yak argaz ara iṣeddqen ur iḥettsu ara ufus ayeffus d acu yessufeɣ, ur iḥettsu ara ufus azelmaḍ acu yessufeɣ ufus ayeffus. صدقة السر. Ad d-nader yiwet n laya, surat Lbaqara, laya 271, بعد بسم الله الرحمن الرحيم: إن تبدوا الصدقات, ma tesbeyynem-d ṣṣadaqat, فنعما هي, telha. U laya dɣa dagi yenna-d: وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. Laya 273, ad tecreḥ akk ayagi, yenna-d Sidi Ṛebbi, بعد بسم الله الرحمن الرحيم: الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية، سرا وعلانية، فلهم أجرهم عند ربهم. Dagi, nnan-ak, illa wanda lɛebd ma yesbeggen-d ṣṣadaqa, ay axir, illa wanda lɛebd ma d agella yeffer-itt, ay axir. Ma tefkiḍ-as i yiwen d lfaqir, ay axir ad tessefreḍ. Ma d agella fi macariɛ xayriya, akken ad tḥerrkeḍ ulawen n lɣaci, akken ad mɛanaden lɣaci ar lxir, ma tesbeggneḍ-tt-id, ay axir. Wigi yettṣeddiqen, yawm lqiyama, ass-nni fi d-nehder, arḍ lmeḥcer, ad ilin i tili n ṣṣadaqa-nsen. المتصدقون في ظل صدقاتهم. رجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Am urgaz am tmeṭṭut, ad yili weḥd-s, di lxelwa. Melmi ara d-yedker Sidi Ṛebbi, ad ṭṭerḍqent wallen-is d imeṭṭawen. Wa ddikr d acu-t? قراءة القرآن، التسبيح، التحميد، التهليل، الدعاء. خلاصة القول، win yebɣan ad yili deg tili n Sidi Ṛebbi, deg wass-nni akken fi i d-nehḍer. Win yebɣan ad yekcem i leṣnaf-agi n sebɛa i d-yebder Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Tamezwarut, العدل, la justice. العدل بين الناس. Lɛedl gar warraw-is, lɛedl gar win yellan d lmes'ul fell-asen. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Lḥadit i d-nuder zgelli. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Ṭaɛat wis sin, شاب نشأ في طاعة الله, ṭaɛa n Ṛebbi. Yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-yasen yiwen lweqt: كلكم تدخلون الجنة إلا من أبى. Akken ma tellam, ad tkecmem lǧennet ḥaca win yugin. Neṭqen-d ɣur-s: a Rasul Allah, illa win ay yugin ad yekcem lǧennet? Yenna-yasen, صلى الله عليه وسلم: من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. Win i yi-iḍuɛen, yekcem lǧennet. Win i ur nḍuɛ ara, d netta i yugin. Taẓallit di leǧwameɛ, tis tlata i d-yuder, tis rebɛa, sin irgazen i yemḥemmalen i wudem n Ṛebbi, tis xemsa ɣef cceref, cceref, كل المؤمن على المؤمن حرام دمه وماله وعرضه. Tis setta, ṣṣadaqa, nehḍer-d fell-as tura. Tis sebɛa, الذكر، المداومة على الذكر. Awal-iw ar da, ma sweqmeɣ, lḥemdullah, ma yella wanda ccḍeɣ, أستغفر الله، سبحانك.